Hello, loi le golte ho. Amasan The Lens of Kuki channel a nang jong lemna hi. Tunia sei diu chu ahile, Pradhan Mantri Awas Yojana a namin jao le jao lou ipi ti check ding ham, na khosung uva koi koi in PM Awas Yojana mu ham ti hi ipi ti check ding ham ana veu hite. Amasapen in na Chrome browser ahilouleh Google a lut in lang, RH reporting tin type in lang enter meh le chun next web page hung kihong in tin, hiche a hin amasapen pen FETO transaction summary hi click bol le chun Ministry of Rural Development, Government of India website a hung lut in atin, hiche hin anoiya Home button hi click bol le chun next web page khat hung kihong kit in tin, hiche a hin ve le chun Awas Soft kitina hi click bol le chun anoiya data entry, report, FTO tracking, e-payment, performance index tin hung kilang in tin, hiche lai lah hin report hi select bol in lang click le chun next web page hung kihong in tin, hiche a hin na cursor tor suh suh in lang, achaina pen social audit report noiya beneficiary details for verification hi click bol le chun Miss Report web page a hung lut in atin, hiche a hin select hi meh le chun na state select in atin, state na select jou le district select in lang, chujou le anoiya hin block select kit in lang, chujou le anoiya hin na khomin select in lang, chujou le anoiya hin itih kum a list na vet nom ham click bol in lang, chule anoiya hin click bol kit le chun Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin hi amasapen hi click bol in lang, hile chun anoiya captcha fill ding khat hung um in tin, captcha hi fill in lang submit bol le chun captcha hi fill in lang submit meh le chun hitia hi na khosung uva Pradhan Mantri Awas Yojana mu jouse min anoiya banga hi hung kilang ding ahitai. Hiche ho chu na nop le achunga download PDF hi na meh a, na download nom le na download thei ahitai. Hiche video hi nangin jong nana phatchompi din ka kinem in, nangin jong nana phatchompi a, hitobang knowledgeable video ho hi na vet nom jing le subscribe bol in lang.